Hayi sana, yhu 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 yhu, ingqele. Ngathi ngendifowunele loo nto imve uzathini, Nkosi yam. Yhu yhu yhu, hayi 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 le ngqele. Yhu, heyi kuyabanda. Yho, ufuna ntoni ngoku lona? Hallo? Unjani, sithando sam? Ndiyaphila, unjani wena? Ndiyaphila nam, sithando sam. Eyi, uyayiva le ngqele? Eyi, ubona nje nam ndisahleli ebhedini ngenxa yale ngqele. Ndiyayiva mani, hayi kuyabanda kona shame. Ndicela uze apho ke. Ngoba nje siseSouth Africa sobabini nje. Into echaza uba xa kubanda kokwenu nala ekhaya kuyabanda. Hayibo, iSouth Africa ingena kule nto endiyithethayo ngoku. Mna nje ndicela uza lapho nje kuphela. Ufuna uzokwenzani wena la ekhaya kuba nala ekhaya kuyabanda nje? Ufuna uzokwenza ntoni wena? Ndifuna ukuhlala nawe nje na. Umntu wethu nje makahlale kwabo. Kuyabanda, ndifuna ukuza ekhaya. Iya uhlale kowenu wena, awuhlali kuni. Yinto yongangxaki yakho. Hayibo.